Ers saethu'r rhaglen yma, bu newid ar fywyd tri aelod Datblygu. Bellach, mae'r rhaglen yn ynys yn y llif. Cream-coloured ponies and crisp apple strudels, doorbells and sleigh bells and schnitzel with noodles, wild geese that fly with the moon on their wings. These are a few of my favourite things. Ydy ydy o wir bo' chdi 'di yym gwahodd dy hun i ymuno efo'r band? Wel nes i hala mas a hala off am y cassettes on'd do fe i ddechre? Ie. A nethon ni jyst sgrifennu at 'yn gilydd. Gig cynta nath i ware o'dd 'i erioed wedi clywed y caneuon o'r bla'n. Nethon ni jyst chware yn yn Llanbed. Ok Pat jyst plyga'r bass i fyn 'na. Play O'n i along. ware dryms. A dryms ie. O'dd o'n grêt. Ie. Dwi'n cofio clywed adolygiad arno fe ar Radio Cymru yn dweud yy o ansafonol yy dylen nhw canolbwyntio ar chware un offeryn. Ac ymarfer. O ie ma' o'n i byth yn ymarfer. Ie. Dyna'r pwynt. O'n nw'n meddwl o'n i jyst wedi tiwno lan gorffen tiwno lan. A 'na beth o'dd y gig. Dyna be' o'dd o. Cymrodd hi ei sanau du a'i bag coluro. Aeth hi allan i'r clybiau nos lle roedd y bobl hyll yn sgleinio. Nes bara lawr, torrodd i lawr, tynnodd i lan, torrodd i lawr fel ceffyl cloff. I fyny ac i lawr ei chorff, roedd gyda hi'r bioleg. Ond nid yw hi'n mynd i fynd mas 'to, mae cymdeithasu yn farchnad gwartheg. Nes bara lawr, torrodd i lawr, tynnodd i lan, torrodd i lawr fel ceffyl cloff. Nes bara lawr, dere 'ma nawr. Paid tynnu lan neu torri lawr fel ceffyl cloff neu ceffyl cloff, nes bara lawr. Nes bara lawr, torrodd i lawr, tynnodd i lan fel ceffyl cloff, nes bara lawr. Rhoi mi dy galon, ond paid colli gwaed ar y llaw. Rhoi mi dy galon, ond paid colli gwaed ar y llaw. Roedd y rhai efo diddordeb yn rhai nad oedd hi am adnabod. Felly rŵan fodca, lolfa, wal a digon o le i feddwl gormod. Nes bara lawr, nes bara lawr. Torrodd hi lawr, tynnodd hi lan, fel ceffyl cloff, neu ceffyl cloff, neu ceffyl cloff, neu ceffyl cloff, nes bara lawr, dere 'ma nawr. Rawthog. Gwrthog. Mae un o'ch hoff, ne, fy, fy hoff caneuon arnoch chi yw yr un Casserole. Ie. Ydw i'n iawn i cymryd bod casserole yn metaphor ar gyfer sex? Ydy. Ydy. Yr un fath o Lego. Ie. Ydy pobl yn Ie. neud Lego. Ie. Iawn. Ydych chi'n... Mae'r ddau yn unrhyw un o gwbl. Mae'r ddwy yn unrhyw un o gwbl. Yn gwneud casserole gyda'i gilydd. Just casserole efeilliaid. Sa'n pasio unrhyw farn pal just a sgwrsio am yr hello yeah casserole, casserole. Sa'n pasio unrhyw fan pal just siarad am ei hello yeah a casserole, casserole. Ond os yw bobl yn dod... Er enghraifft, yn, pan o'n i'n Abergwaun uh, yn ystod y Eisteddfod, dath rhyw bloke lan i fi a gweud, wnaethon ni rhyw fath o improvised set yn y prynhawn, just drummer yn gofyn allwn ni drymo i chi, a oedd e'n drymo i ni. Pat ar y bass, fi'n canu a, a, a Nathan o Tynal Tywyll ar y gitar, dath y boi 'ma lan ar y diwedd a dweud, o, o'n i'n licio hwnna, just dweud, fuck off, you know. A chofiwch am am y symudiadau a chofiwch adael y geiriau allan yn eu tro. You enjoy, you reject. Like with Michael or Madonna, it's a very up thing. Sassy. Like, this is me, enjoy me. But with Dave, it's a negative thing. He is rejecting us with his body. And he's asking us a question Do you want me? His body is a question mark. It's a non kinetic expression. Very strong. A kind of a an undance. Sa'n prynu trowsus, sa'n prynu crys. Rwy'n gwario mewn wythnos beth yn ennill mewn mis. Ond rwy'n dal i osgoi y barnwr a'r llys. Chdi a Wyn ar ar i ddechrau grŵp. Ie. Um, ar ôl ddechrau amser ysgol? Ie. Yeah. Dosbarth chwech. Oedd pawb arall yn mas partying it. O'n i jyst yn uh, aros yn ystafell wely fi'n ysgrifennu caneuon. Ha ha. Reit, pw, pw gath yr enw a be, be oedd y gobeithion am y pryd pryd o'ch chi'n ysgol? Mam fi, nath bachu'r enw. Nath i clywed beth o'n i'n neud a jyst dweud, ie, uh, yeah, o, hwnna'n datblygiad mlaen o unrhyw beth dwi wedi dod i yn y Gymraeg o blaen. Y reswm wnaethon ni cychwyn oedd jyst dau beth, really. Falle tri peth, ego, ond chwarae hwnna i lawr, tamed, a jyst gweud, wel, um, o'n i ddim yn licio beth oedd yn cael ei mynegi trwy music ar y pryd. A yn fwy na hynny, o'n i ddim yn licio beth yn cael ei fynegi trwy gyfrwng y Gymraeg. Naill ai mewn llyfrau, llenyd, llenyddiaeth yn gyffredinol, music, unrhyw beth. So o'n i'n meddwl, mae'r agwedd punk really, just get up there and do it, sort of beth. Mary usually does the carving, but maybe tonight you'll do it, Henry. All right with you? Of course. I'd be happy to. Do I just, uh, just cut them up like regular chickens? Sure, just cut them up like regular chickens. Fi'n mynd ar, ar y llwyfan a canu beth dwi'n canu beth Dwi ddim yn, dwi ddim yn ffitio i fewn i, i amgylchiadau adloniant. T'mod, sa sa isie fod fel fath o freak show. A na, byddwn ni'n chwarae'n fyw yn rheolaidd, na fel bydde bobl yn gweld fi. O na, peidiwch fyth ymddiried dyn efo jeans taclus, peidiwch fyth trystio bachgen o'r fath. Peidiwch fyth ymddiried dyn efo jeans taclus, peidiwch fyth trystio bachgen o'r fath na. Wel, y nifer yw y cyfartaledd, really. Um, mae'n wir, mae rhan mwyaf o'r unrhyw sort of fan mail ni rioed wedi cael ar raddfa mawr. Mae wedi dod o tu allan i Gymru, Ffrainc a Lloegr, Alban, Iwerddon, yr Almaen. Ie, yeah, pan wnaethon ni warae'n Harlow, oedd pawb yn dod tu ôl i'r llwyfan i siarad gyda ni. Ie. Yeah. Gofyn beth oedd y gyd yn bwyty. Ti'n modd, yn, yn, yng Nghymru, pan o'n i'n chwarae yng Nghymru, I mean, o'n nhw'n dod, o'n nhw'n mwy debygol o dod tu ôl y llwyfan i eisiau bwrw, bwrw ti yn hytrach na actually licio beth o ti'n dweud. Sa'n wyrdd neu ddim byd. Sa'n becso am y byd. Ond es i am moteli gwag whisky i'r banc poteli yn Aberhonddu. Ar y ffordd nôl, roedd y cynffon nôl yn ymestyn llawer. Ac oedd gormod o lorïau yn dod yn fy erbyn. Felly, o'n i'n methu pasio unrhyw beth oedd yn dala fi lan. Roedd pob car o 'mlaen am wneud 35 milltir yr awr ar heol ble chi fod gwneud 60 milltir yr awr. Pam nes i trafferthu mynd am hoteli gwag whisky'r banc poteli'n Aberhonddu? Meddyliais fod gyrwyr araf yn fwy peryglus na rai cyflym. Gyrwyr araf, pob marlat, bwbach, bwbach, marlat, piti nad yw'r heddlu yn eu tynnu nhw draw. Ond yn lle gwylltio, troiais at y radio. Ar un sianel tywydd i llongwyr. Ar sianel arall, darn arbrofol jazz ar ddolen tâp, blociau pren a thrombôn. Ar sianel arall, unigolyn rwysgfawr o'r diwydiant adloniant yn dweud fod pawb a phopeth yn grêt. Glynais at y darn arbrofol jazz, dolen tâp, blociau pren, trombôn. Ymunwch yn y gytgan pan nes i trafferthu mynd am hoteli gwag whisky'r banc poteli'n Aberhonddu. Dalodd y ceir tu flaen lan gyda rhes o lorïau tu ôl tractor. Pwyllais, smygais a meddyliais am gyd o'r bandiau sgymraeg heb syniad rhyngddynt. Maen nhw fel partïon cyd-adrodd efo smachau gwahanol. Yn fy nrych, welais ffwlcyn mewn siaced lledr a jeans wedi ei rwygo yn tynnu allan paso hibo ar ei feic modur. Daeth y siwrne i'r diwedd, o'r diwedd, yn cyflymu i fyny i ugain milltir yr awr mewn rhanbarth deuddeg hugain milltir yr awr. Troais i'r chwith yn meddwl am Edward Heath. Cyrhaeddais fy hofel. Ymddengys i'r nofel yma yn yr hofel yna, Bronllys, De Powys, ar brynhawn ffasgaidd. Pam nes i trafferthu mynd am hoteli gwag whisky'r banc poteli'n Aberhonddu? Sa'n wyrdd neu ddim byd. Rha'n becso am y byd. Ond es i am hoteli gwag whisky. Banc, teli, yn Aberhonddu. Am nes i trafferthu mynd ar boteli gwag i'r banc poteli'n Aberhonddu. Aberhonddu. Brynes i'r nofel yma, i'r hofel yna, Bronllys, De Powys, Brynhawn Ffasgaidd. Mais alors ils sont quoi? Mais ils sont des petits bourgeois, des petits punks protestants qui jouent à l'art. Art, c'est tout. Ils boudent. Ils boudent et ils sont dans leur grenier. Ils font des petites révolutions dans leur grenier. Et ils chialent sur la musique merdique et sur le climat merdique de leur petite île. Costello avec ses lunettes, David Edwards avec ses, son impair. C'est tous les mêmes, ils boudent. Ils disent des gros mots, ils disent des gros mots, ils disent Thatcher, c'est une whore, whore, une putain. Thatcher, c'est une putain. L'Angleterre, c'est une putain. Putain, putain, ils arrêtent pas de le dire. Mais les putains, au moins, elles vont dans les rues et elles bossent. I lived for the first 17 years of my life just 3 miles from the Welsh border, bandit country really, and did my national service in North Wales and went to boarding school in Wales. And always used to say rather flippantly that the only racial prejudice that I allowed myself was the Welsh. In fact, I got into trouble once because I was asked to do a charity gig in Aberystwyth, and I said that I couldn't go because I'd set that weekend aside for finding a Welsh holiday home in England to burn to the ground. Then I was sent some compilation LPs by Aneurin Records, and the music wasn't terrific, but at the same time, I liked the attitude and I liked the fact that they were doing it. Went up to see some of the bands playing in Brecon and met the people who were behind the label and really liked them. And they told me that it was very difficult for them to get work in Wales, and they certainly didn't get any exposure on Welsh language radio or television, which seemed to me to be ridiculous. And also, most people in England and Scotland and Ireland think that Welsh music means Harry Secombe, which is bad news indeed. But at least we've got three of them now on the tube. And the bands you're going to see are Anhrefn, Y Cyrff, and Datblygu. And the only title I can be certain of is the Datblygu title, which is Casserole. Thanks very much indeed, John. I think you're free to go. Thank you. Ganz unerwartet. Und so war das auch mit Datblygu, ganz unerwartet. Ich fuhr eines Abends nach Hause, ich war todmüde, es war so ein klirrenden Januar. Und ich habe dann in so einer Kneipe Halt gemacht. Na, das war schon so eine Art Kunstcafé. Und da war so ein Typ und der spielte so alternative Sachen, so die New York Dolls, Can, The Velvet Underground und so weiter. Und ich setze mich da hin und trinke einen und dann höre ich's. Dafydd Iwan yn Y Glaw. Ich war zwar total kaputt, aber das hat irgendwie gesessen. Das war wie die Papierschwalbe, die einen ganz wider Erwartens trifft und plötzlich umhaut. Vielleicht ist das, weil wir eben hier schon immer eine Untergrundszene haben. Wir verstehen eben diese Botschaften, wir sind da irgendwie empfänglich. The boy done good, there we are. Half time. All right, goodbye, Ollie. Shut up! One, two. Pardon me, gentlemen. What seems to be the trouble? Well, if you don't mind, we're going to jump in the river. But why commit such a foolish action? Surely your troubles can't be as bad as all that. Well, that's what I've been trying to tell him. All because he fell in love with a dame. Now, isn't that silly? No woman is worth that. I should say not. You haven't seen her. If you knew her as I know her. I understand, but don't forget there are plenty more fish in the sea. He's not in love with a fish. It's a girl, you see. She... That's just an expression, my friend. Oh. I realize perfectly how you feel, but you've too much to live for. Sure, you got your dog, and there's me, and... Life is too precious to throw away on account of some woman who probably isn't worthy of you. He's right, Ollie. She's worthy, all right. But there was another man. And if I could meet him face to face, what I'd do to him would be nobody's business. Yes, sir. Well, advice is cheap. Maybe if you'd listen to my suggestion, your problem would be solved. What is your suggestion? Join the Foreign Legion. Wel, dwi'n gweld, do'n i'm, dwi'n gweld wrach fydd yn ddigwydd, y ffordd mae Datblygu yn datblygu. Wrach, dwi'n gweld nhw fydd y dyfodol newydd o cerddoriaeth dawns yn Gymru. Ti'n y ffordd maen nhw'n mynd, dwi'n meddwl, mae gen nhw traddodiad o defnyddio drum machines, ti'n bod, beth bynnag, ond sy'n meddwl, os maen nhw'n gadael i Gorwel neu roi'r sort of electro treatment iddyn nhw ar the odd track, beth bynnag, so fe'n syniad uffernol dda. Ond dwi'n just i mewn i bob peth maen nhw'n neud. Anyway, really. Dwi'n meddwl bod y ffordd mae David yn sgwennu geiriau yn just... Wyt ti'n trio copio fo? Oh, yeah, wel, dwi'n dwyn geiriau cyn fo. A, ti'n bod, da ni sample ond dwi'n dwyn geiriau cyn o Datblygu a just incorporate nhw caneuon ni. Ti'n bod, mae o'n gwybod. Diolch, Dave. Dim mynd diolch, Dave. Wel, wrach fydd na sort of summons in the post neu beth, ni. See you in court. Babi, Benjamin. Benjamin Bore. Ben Bore. Benjamin. Hey, Ben! Benjamin, tynna'r tywel i ffwrdd. Huh? Benjamin Bore, tynna'r tywel i ffwrdd. Bore, tynna'r tywel i ffwrdd. Mae dydd newydd yn bygwth, mae'n tynnu'r tywel i ffwrdd. Trwy'r nos oedd y tywel dros ei wyneb yn cadw'r pryfed yn ei ystafell i ffwrdd. Ond mae Ben yn mynd nôl i gysgu a dweud, 'sdim un person sy werth cwrdd. Sneb sy werth cwrdd. Ei Benjamin! Tynna'r tywel i ffwrdd. Ben Bore! Tynna'r tywel i ffwrdd. Benjamin Bore'n cysgu trwy'r amser. Ben Bore'n cysgu trwy'r adeg. Ben Bore'n cysgu trwy'r amser a dweud ei fod yn ymarfer marwolaeth. Benjamin Bore'n cysgu trwy'r amser. Ben Bore'n cysgu trwy'r adeg. A Benjamin Bore'n cysgu trwy'r adeg a dweud ei fod yn ymarfer marwolaeth. Allan yn rhywle mae dau berson yn cwrdd. I sgriwio fel petain, i sgriwio fel hwrdd. I sgriwio fel y tro cynta i chi gwrdd. Ond mae Benjamin Bore'n breuddwydio efo'r golau i ffwrdd. Ei Ben! Tynna'r tywel i ffwrdd. Tynna'r tywel i ffwrdd! Ben Bore'n cysgu trwy'r amser. Benjamin Bore'n cysgu trwy'r adeg. Benjamin Bore'n cysgu trwy'r amser a dweud ei fod yn ymarfer marwolaeth. Benjamin Bore'n cysgu trwy'r adeg. Benjamin Bore'n cysgu trwy'r amser. Ben Bore'n cysgu trwy'r adeg a dweud ei fod yn ymarfer marwolaeth. Ei Ben, tynna'r tywel i ffwrdd. Ei Ben, tynna'r tywel i ffwrdd. Ei Ben, tynna'r tywel i ffwrdd. Benjamin, tynna'r tywel i ffwrdd. Na, sneb sy werth cwrdd. Sdim un person sy werth cwrdd. Ei Ben, tynna'r tywel i ffwrdd. T'mod, ni miliwn milltir i ffwrdd o'n nhw'n gerddorol, ond nhw oedd yr unig rai, a ni ar y pryd, wedd yn, wedd yn neud unrhyw beth, really. Oedd ddim yn ganol y ffordd. So, oedd e fel, o'n nhw yn Llanfair Caereinion, o'n i'n Aberteifi, a just, t'mod, o'n i arfer ysgrifennu at ein gilydd a cael chats hir ar y ffôn am y dyfodol a ble o'n nhw'n gweld yn gilydd yn mynd fel band. Y peth cyntaf, Cam o'r Tywyllwch, beth oedd hwnna i fod yn wreiddiol oedd sengl gyda Anhrefn ar un ochr a ni ar yr ochr arall. Jyst datblygodd e bod band fel y Cyrff, Elfyn Presley a Tynwyl Tywyll yn ffurfio yr un pryd. Felly, t'mod, oedd e'n naturiol bod nhw ar y... bod album yn dod ohono fe yn hytrach na jyst ni yr Anhrefn. Twyll yw traddodiad. Twyll yw diwylliant. Mae'n chwdu fel cerdd dant ar goeden barddoniaeth. Hen ffasiwn fy mamiaith. Dim ond mwnci gresynus. Be sydd i fita? Dim ond mwnci efo crach. Monopoli'r delyn, beirdd a'i gwallt menyn, a'i cynghanedd yw'r gelyn. Dim ond ieir yn y ffatri sy'n gwneud i mi dagu ar esgyrn 'ych tad cu. Be sydd i fita? Dim ond mwnci efo crach. Be sydd i fita? Dim ond mwnci efo crach. Be sydd i fita? Dim ond mwnci efo crach. I fod yn hollol apologetic amdano ffaith ti mewn band neu rhywbeth, fel mae lot o bands, o, ni mewn band, newn ni cuddio. O'n i wastad yn meddwl, os na wyt ti'n trio fod yn peth gore, dwi'n cymharu ni efo'r Beatles. Mae'r album newydd well na unrhyw beth nath y Beatles erioed. Sut oedd, Sori swnio'n arrogant, ond byddwn ni ddim yn teimlo yna, byddwn ni ddim yn ysgrifennu caneuon. Mae hi'n oer mi ddaw Golygfa gwlyb, weles dyn efo'i bib, a'i wraig efo cig. Mae'r byd yn fwy cyfoethog na'r eglwys Gatholig. Ond mae mor farw a phrynhawn dydd Nadolig. Rwy'n chwilio am olew ar ochrau fy nghoesau. Ond swper sâl iawn yw fy esgyrn a nerfau. Ie, o'n i'n hongian drosodd efo ysgyfaint porffor. Roedd yr haul fel bylb oer ac yna lloer. Roedd yr haul fel bylb oer ac yna lloer. Dywedais mae anadlu heddiw'n hala fi nôl, hala fi nôl, hala fi nôl. Mae anadlu heddiw'n hala fi nôl, hala fi nôl, hala fi nôl. Mae anadlu heddiw'n hala fi nôl, hala fi nôl, hala fi nôl. Mae anadlu heddiw'n hala fi nôl, hala fi nôl, hala fi nôl. Trawn i'n peswch fel pregethwr ar trigain y dydd, ond heb ei ffydd, ie o'n i yn peswch fel pregethwr ar trigain y dydd, ond heb ei ffydd, Cymro ac yfwr, resymig cyflwr, ym mhob arferiad, fy ngheswch smygwr, Cymro ac yfwr, resymig cyflwr, ym mhob arferiad, fy ngheswch smygwr. O, rwy'n dilyn fy nghynffon fel trawiad calon, yn y cefndir mae'r haul yn yfflon. Ond dwi'n cofio, t'mod, o'n i'n neud pethe byw ar HTV ar ôl, ar ôl iddo fe adael, o'n i'n troi lan. A nhw'n gweud, oh, you the Welsh band? Yeah. Oh, there's a leopard skin t-shirt in the closet for you. Os nhw'n meddwl oedd pob grŵp Cymraeg yn heavy metal. T'mod, oedd e'n neud fi chwerthin. Falle dylen nhw wedi gwisgo'r leopard skin t-shirt. But everybody... Credu dwi wedi cael arno. Everybody, bitch, everybody had missed the point. You horrible. You horrible woman. Y traddodiad Cymraeg. Be di traddodiad Cymraeg? Traddodiad Cymraeg yw bobl yn lladd moch yn ei ardd cefn. Yna fe? Bobl yn lladd moch yn yr ardd gefn. Na beth yw traddodiad Cymraeg. Mae bobl fod ymfalchio yn hyn. Well fi ymfalchio yn Leslie Crowther, Bob. Nath Bob Mwnca's hala signed photo i fi. Oedd e, to David, immaculate look. Bob. Gormod a godesennau menyn, ehangiad yr odredd a'r urdd. Pob dinasydd gwledig yn sugno ei laswellt. Byw yng Nghymru, rhywun peth â syllu ar y paent yn sychu, ar y gwair yn tyfu lan. Tyfwch lan. Beth sy'n poeni fi'n fwyaf yw bod yr Almaen yn uno eto. T'mod, dwi'n dilyn ceffyle, rasys ceffyle, a pan ti'n dilyn rasys ceffyle, peth ti'n edrych am os ti eisiau gwneud pres yw, t'mod, form. A form yr Almaen yw, maen nhw wedi achosi dau ryfel byd yn ystod y ganrif yma. So, t'mod, yn lle canolbwyntio ar ozone free bloody soap powders, dyle Bobl 'na sy'n yn becso am sai yn, sai'n becso am dyfodol y byd, ond dyle bobl 'na sy yn becso am dyfodol y byd sicrhau bod wal Berlin yn cael ei ailadeiladu. Reit, ma' hwnna'n cwmpasu lot o bethe yndi? Enw fi yw David R Edwards. A enw fi yw Tewan Davies. A ni'n sefyll yn Aberteifi. Ie, Aberteifi tu ôl ni fan 'yn. Bont lawr fan 'na, y castell a'r dre tu ôl ni. A ni'n sefyll fan 'yn achos yy... Ar ben cesspit. Ie, achos ni 'di ffurfio grŵp. Y reswm ffurfio ni grŵp we o'n i wedi cael llond bola o beth o'n i'n clywed ar y radio ar y teledu hefyd. A o'n i'n meddwl yy allen ni cynnig rhywbeth ffresh. Dyma fi yn cerdded, ceisio deall bywyd. Dyma fi yn crio, am y mae hi wedi newid. Ansicrwydd yn y stumog, drydydd byw fy nyddiau, ceisio deall bywyd. Amlinellu fy neimladau. 'Na beth sy tu ôl fi pan dwi'n prynu pecyn o sigarets neu yy brechdan neu rwbeth. Pam ma' rai' fi bita 'wn, pam ma' rai' fi smygu 'wn, wel dim yr ots, dwi'n myn' i farw anyway. T'mod y syniad yw, agwedd fi tuag at fywyd yw bod bod raid mwynhau e'n. Pwy ymateb arall allet ti ga'l on- ond am trin bywyd fel jôc. Dwi'n trin e fel jôc, mae jyst yn un jôc. So... Does 'am lle i i obaith felly? O gwbwl? Dim gobaith, sim go- ma' ma' gobaith 'da gyda fi mewn pobol, ond yn y diwedd ti mewn bocs a 'na'r peth sy you know tu ôl be' dwi'n meddwl a be' dwi wastad wedi meddwl a jôc yw popeth arall. Fel trachwant Crist mewn gyrfa chwist, rwy am dy dafod yn fy nghlust. Un yw'r llofrudd, un yw'r tyst rwy mas a lawr. David! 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 Llyfr David! lloffion heb y David! glud, Sa'n credu ragor mewn ddim byd. Sdim darnau punt ar draws y stryd rwy mas a